Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Arui ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Rāzangkahai saikorali kala media li ngarumda khaleiya shitkasangabing saikorali, arui ngathorla Jishu Khristawui mingli salam sādalei, kala awui makhavāta lukhamashan leikashi chi saikorawui tungli tāshungmiranu kaji hi hāngngai. Arui ngathor ithumwui leishilāk kahaiya home evangelist li install kasā eina ngasoda, awui local church wui yaokahoma kala deacon shimkhur chinao rāzanglaga, hithāda ngarumda khalei ngarumsak samkaphangwui vang Vareli ningshinai. Kapi kapam kathā leikhala matheimanei. Ishiwui guest house sāda khalei, ishi women secretary shiwui shimli pida khaleina, ngasāmda khaleina. Ringshilala, ringphālala, women secretary tungli leikahainei da ishi horzanghainei. Da ringphālāk eina ngasāmkhui leira da shitsangai. Arui ngathor hikathā ngarumsak samphangda khalei vang ningshinā kho kaji hāngngai. Ivānao Ningshang Lungleng ishiwuili rākazang eina ithumwui church ot mangā haksanghaora da khuiya, mashāmeida ot sāvāra kaji hi ithumwui shitkasanglāka. Thuikahai Sunday youth bingwui special Sunday sāhaoda ithumli Ojā Yurchui Keishing, Pastor TBC Keirangna Joy in His Presence kajiwui maramli phaningrumhaira achonang Sunday li. Aya ishi church wui workers bing retreat vāda ringphālāk eina otram khangatha̱wui ningyāng khaung ringkaphā share sāngarumda sharing chili kachungkha tamkhui shikhuingaroka. Aya Ramrei Eco Park li kālaga ithum langpongda chili kāpamei, laga rāda khalei ithum department kachiva kathānabing share sāngaroklaga, Vareli otram khangatha ringkaphā share sāngaroklaga, chiwui maram chi arui ngathor lecture sāsi kada kaphaning. Hānglala makānmara, sokhami tarākha, pao khamathā tarākha maphaning kasā, usher sālaga mirinli ali rarsang sāhaowa kaji. Ina maphaningsāmana, usher sā chieina, mirin chiyākha ngacheira da maphaningsām, khangachei. Ina media team li rāzang chieina, i media team li rāzang chieina, iwui mirin hi Vareli ngavapmei kharao da khararchan shālaga, ina maphaningsālāmana, ishi deacon bing maphaningsā mamachuksālāmana ve. Media team li rāzanglaga awui mirin ngacheihaora, Vareli nganaimeihao da mamachuksāmana. Khangachei, ngacheisā. Choir rāzanglaga choir li thāda church laa sakkhamathāli, laa mathāngasakra, athumna laa mathāda sāmi chieina khokharum ringphāmeira, mapung phāmeira, chimangli phaningsai. Kha awui mirinli kachungkha choir rākazangwui vang awui kasāsā ayāvali tācham eina sāvāthuihaowa kaji khararchan shālaga, ningyāng khaung hāngpai maleimana kho. Yang. Ina choir masāranglaga, iwui ot akha chi sālala, shoishon. Ina Vareli otram mangatharanglaga, ina chipa chi sāra da ot sālala, shoishon. Kha ina choir sāhaiwui thili, ina youth li involve sāhaiwui thili, media team li zanghaiwui thili, usher sāhaiwui thili, ina deacon zanghaiwui thili, iwui shimkhurli success rāhaowa. Ina phaning kasā, machuk kasā, ningkachāng chi ungshunghaowa. Maphaningsāmana ve, ina chiyākha khamathā testimony shāra da maphaningsāmana ve. Sunday school ojā rāsā chieina iwui mirin ngacheihao. Sunday school ojā masārang iya malung sāshilāksai, i control masāthei. Kha ina Sunday school ojā sā chieina naoshinaobingli deal sāphok chieina, ili Varena malung khanim sangmi, chida chi. Ina youth executive office bearer zangsā chieina iya malung sāshilāksai. Iya straightforward sāsai, chida ishi chairman na kahāng chi. I mili khangshi khangshang hi thāda macham, malung thuilāk, shimkhurli lākshida makachā hāngroi kha hapta kashi kashi ngaroklaga mangahānda leisā. Arui iwui mirin hi mathāluimana, chida ishi youth chairman na. Sincere sālāk kahaiya, share sākhangarok. Ringphāna, i chara tarākha tā china, ina katongawui message, athumna share shok sā katong ina, iwui phone chi permanent record sā china, katong. Leishilāk kho, laga yaokahoma iwui vang chi pangshap kho. Ina chi record sāserhaida khalei. Thang mathangda, nawui mirin kayākha ngachei sānikhala chi ina chieina yangpai jida. Kala iwui vang kayākha tamkhuingasak to. Ithumwui church hi growth leidalei, rarsangdalei, mararsangdaleimana kaji hi yarui ashangvana khararchan kahāng atam tharan theida. Hili lecture khamathā matui, pung khani kathum matuilala, yarui ashangvana khararchan hāngkhavai maleimana jiakha, mirin khangacheiwui khararchan hāngkhavai makhalam leilākmana jiakha, khi sāvaira do tamkachithei chi. China, church hi rarsangdalei, manglā mirinli rarsangdalei, phasā mirinli rarsangdalei, wortam mirinli rarsangdalei, yarui mirinli rarsangdalei, i yarui mazanglengsam. Yaruili i ngathumda thāda yamzatsai, kha ina choir zangphok chieina, yaruili kazang ringphānāna mo, jida. Ojā Sariwui naomayara Nathan na, iya khairionao china lungguili ngathum kapam thāda, chotlāk eina i shimwui eina ayar mashokleisai. Kha ina usher rākazang eina, i ayarli shoktheihaoda, jida. Chi phaningsāla? Ojā Sarina chi phaningsāla sai. Ayamna chi phaningsāla sai. Expect masāsāmana. Pastor ina chi expect masāsāmana, Nathan. Kha Varivarāwui manglāna chān ngazek saiwo. I Tangkhul tui zero, akhala matheisang. Chieina choir li zangsei da rākhavā atam tharan i Tangkhul tui akhala masāda lei, i choir kathā zangrila chi. Kha choir li rāzang chieina Tangkhul tuila tamkhuiphok haowa. Laala pātheiphok haowa, laala sātheiphok haowa. Laga ili choir member bing ngahānkhami, leishida deal sākhami, church li, ishili rākālu, ishili rākālu da hokhami chi theilaga, ya, ila thangkha mathangkha mibingli hokharā mi ngasāngai jida chi. Mibingli ishi shimli, ishi church li rākālu, ithum Varivarāwui shimli vāsei da hokakhui mi akha ngasāngai. Ila chithāda sāngainaiwo, kahaonaiwo da. Ina expect makasā lessons kachungkha Varivarāna ili tamchithei jiko, aya zimiksho chi, retreat kavā chi. Ishi kachungkha marārarthui, kha rākahai ithumbingva pangshap kachungkha samphang. Ngalang zārlāk eina office wui file work mangli machukla pamkasā chi, rāngasāmkhuilaga Ojā Shangrinlongva laa tarākha rāsā jina ya. Ningli workload ithumli thāda namshāna leida khalei chi ngaveng sanglaga ringphā khangasak atam ngasā jino. Retreat lāk, ringphālāk kahai atam ngasālaga ithum hanungko. Chili ngazek ngarumkahai khararchan hāngda makānmara. Mi avana Varivarāna ali lesson tamkhami, church li involve sā chieina Varivarāna ali tamkhami khararchan chi hāngda makānmara se, hāngda makānmara dai. Ringphānāko kaji hāngngaiko, ithum chithāda otram ngathāvāshungmara. Arui cham ithumna laa sākahai Varewui otram khangatha ringkaphā kaji maramli, awungawui otram khangatha hili ringkaphā khi hāngpaira, laa number 167 chi. Kazing hamlala, rolala, laa sāngai. Wukkhanangla marāpai. Awui sheba sākida, iwui yang chishot sera, katonga chishot kahaina. Iwui ning ringkaphā hāngkhavai khikha maleimana. Vareli otram khangathawui ningyāng khaung samphangphok haira jiakha, ringphānāko, nana otram khangatha chi kakhalat leileiko. Kha Vareli otram ngatha mamānlaga, Vareli otram khangathawui khangayam maleimana jiakha, nali lumshannai. Nava chotlāk eina otram ngathara, kha Vareli otram khangathawui ningyāng khaung masamphangla na shokthuihaora, tampaihaora. Nali lumshannai. Kha Vareli otram zang ngathalaga, ali otram khangathawui ningyāng khaung ringkaphā leida shokthuihaowa jiakha chili ringphākhamei khangatei khararchan maleiluimana. Arui ngathorva, the joy of serving God. Proholi otram khangathawui khamathān kaji maramli hunakha pheingarumkhavai sāsa. Laa mashing 100 kala tuichā 2li, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Proholi mathānthup otram ngathalu, laa sakngashida awui mangāli rālu. Khanimang, Proholi mathānthup otram ngathalu, laa sakngashida awuili rālu. Hi maramli pheingai chi. Proholi mathānda otram khangatha, kala laa sakngashida awuili kharā. Mi kachungkhana Varivarali otram khangatha hi duty thāda, pressure khami thāda, expectation akha leilaga, ina Varivarali otram ngathalaga ili church na hi sāminika, ina hi otram ngathalaga mibingna ili theinika. Ithumwui longnaowui president kakapanga atam tharan, oh, naoda awui profile chi yanglaga, Tangkhul Mayar Ngalā Longla president sāsai, ramnaowui president la sāsai, katamnaowui president sāsai, chiwui president sāsai, chiwui profile chungkhavai, naoda hakkhameiya akui kasāpai khavai, khangatā maningmana, Varivarawui otram khangatha hiya, chi maningmana. Experience chākki kajiva, shānki kajiva maningmana. Varivarawui otram khangatha hiva. Varivarawui otram khangatha hiya, humble sāmeikap kaji, nemmeikap kaji otsakna. Experience tarākha khalei chi count masāmara. Zingkum 10 maku Varivarali otram ngathahai chi Varivarana count masāmara. Kha Varivarana ashama count sāki kajiva va Chihānsung, nana zingkum 30 ili otram ngathahai chili, zingkum kayākha ningtongda chikat khala? Zingkum kayākha you serve the Lord with gladness, mathānthup otram ngatha khala? Kala zingkum kayākha iwuili laa sakngashida rā khala? Kaji chi check sāra jida. Chimang check sāra jida. Zingkum makula, 30la, 50la, 40la da otram khangatha chi Varivarana count masā. Kha Varivarana count sāva, nana ili choir zingkum akha choir kasā chili, zingkum khani youth executive kasā chili, women executive kasā chili, ili pung kayākha ningtongda with gladness mathānda ili otram ngatha khala? Number one. Number two, with thanksgiving, laa sakngashida iwuili kayākha shida rā khala? Chimang count sāra jida. Chimang count sāra jida, Varivarana chimang shānra jida. Thākha Varivarali otram khangatha hi kayākha nemdo? Ina zingkum kayākha otram ngathala chi mashānmara, experience kayākha mashānmara, degree kayākha tamkhui mashānmara. Yang kayākha chishotna, nawui atam pung chikatlaga ot sā, kayākha chotna, khanangda ot sāla, Varivarana chi mashānmana. Varivarana shānki kajiva va, nana chotlāk eina otram khangatha chili, ningtongda sāla, mathānda sāla, da ngahānra jida. Kala nana iwuili laa sakngashida rāla, da ngahānra jida. China. Khamataiya Varivarali otram khangatha chi china. Ina ya, ishi retreat khavāli ishiwui rāda khalei ithum workers bing retreat li athum sharing nganālaga, yeah, they have served with gladness in their hearts kaji china phaningkhui. Varivarali ningtongda otram ngathalāk haira chang da phaningkhui. Varivarali otram khangatha ningtonglāk eina ngathalākda lei chang da phaningkhui ko, ringphāna ko yang. Arui ngathor true service akachanga otram khangatha kajiya, leikashi eina haophok kaji ko, khamathān eina haophok kaji ko, ning katong eina haophok kaji ko. Ning khamathān, ringkaphā, ringphālāk eina otram khangatha eina haophok kaji ko. Mirinli khamathān, joy rākashung kajiya, Varivarali otram khangatha hili rāshunga jida. Kathemabingna kahāng, nganālu, ina shepshi tuina pāga, laga Tangkhul tuina khalatsei. When we serve Him with gladness, we discover the deepest satisfaction of life. Ina Varivarali ningtong, ina Varivarali mathānda otram khangatha atam tharan, thukmeikap kaja, ringphāmeikap kaja mirinli, ringphāmeikap kaja deepest satisfaction, ningyāng khaung chi samphanga jida. Yo. Ina Varivarali ringphāda mathānda otram khangatha atam tharan, ringkaphāwui ngachaili, khamathānwui ngachaili, ningyāng khaungwui ngachaili, ningyāng ungmeikap kaji chi nana experience sāra kaji hiya mapaimana se. Maringphānamala chi. Deepest satisfaction. Aja ngahānsi kaja. Jo, mirinli nawui vang ningyāng ungmeithui kaji akha hānglu da ngahān hāngsi kaja. Nawui vang ningyāng ungmeithui kaji akha hāngira da hāngsi kaja. I exam pass sāda hon. O i ot samphangda hon. Inaona pass sāda ngon, inaona maikhayā samphangda ngon, chi sālapaida. Ta china mirinli ningyāng ungmeikap kaji deepest satisfaction chi chieina tangkhaila. Mai chili lāngda ringphākhameiva matheilākranga. Chi sākha, chi theingaiakha deepest satisfaction, thukmeikap kaja, ringphā mataimeikap kaja, ningyāng mataimeikap kaja chi theingaiakha, Varivarali otram ngathālu, chili lei jidai. Varivarali otram ngathālu chieina, Bible vātamlaga degree khuilaga, evangelist sāulu, pastor sāulu, kajipa chi khamni. Kha youth executive sāpai, women executive sāmipai, choir zangmipai, usher zangmipai, ningchuk machuk khavai, Varivarana nali hokha search committee li zangmipai, board of trustee member akha sāmipai, pay revision committee zangmipai. Church li kitchen li helper sāmida khalei, shairan rātālaga otram khangathāli zangmipai. Teonai jirla chi. Maning. Rao mangāli teokhana mangvāmana jidai. Hakkana mangvāmana jidai. Kha khi dona count kasāpa chiya. Wuklungli mathānlāk eina ili otram ngathāda iwuili rākha, laa sakngashida iwuili kharāpa chi ningchāngna jidai. Varivarana chipa chi count kasāna jidai, maringphānamla chi, ningyāngna jiko. Chi ningli haimisālu, laga ina khare point li, serving God is a privilege. Varivarali otram khangathā hiya, tanja mathāmeikap kaji, phāmeikap kaji tanja akhana. Mamalailākmako, ina iwui mirinli. I Bible matamrāsai. Bible tamra da maphaningrāsai. Kha nganuilāk eina i hi guitar khonga. Chieina thang ngathor kha ina ishiwui kyangli guitar khonglaga pamsā chieina, iwui ngasotnaobing kaikhana, ai, ala laa sātheidei, ala guitar khongtheidei. Chieina alila hono. Church tali laa rāsāngasakno da hāngmihaowa da. Youth pashina ili program akha sangwo, UPC li, Ukhrulli. Mamalailam, ina hipa mamalailam. Special number sākhavai laa kasāmilu da Youth Day li program sangwo. Ngachee chamlāk eina first time yaruili vānganingki chiwui. Laga special program li vānganingki chiwui. Malung kakatung hāngkhavai maleila. Laa kaji sakchangda tamlui, tamlui jilaga. Laa chiva sāsangdei. Laga chithang hon eina Varivarana ili machuthaodei. Varivarana ili machuthaodei chithang hon eina. Ali otram khangathā hiya ringphālamo. Awui laa kasā hiya ringphālamo. Ali sheba kasā hiya ningyāng khaunga leilamo. Kaji ili machuthao. Laga i chithang hon eina laa sāngaio. Ili khipāna laa sālu da mahāngmana. Thāda laa sāngai kaphok kaji chi ili Varivarana rāho thang hon chi, china wo ina. Mamalailāk, iwui mirinli. Chieina laa sāmamān, machukmamān, Varivarali otram khangathāli zangmamān, chieina youth bingli camp li vāsa da hophoku. Chieina camp li vāphok. Chieina masākathei kachungkha lei, thālala mibingna church li shichinmida, nana achiva nana thānlu da shichinmi yang. Achiva nana laala thānlu da hāng, thānngasak yang. Achiva nana Bible study chili nana share sāmilu, ishi worship naoli nana rāmatuimilu, oi, masātheimara. Thāda nawui kaphaning share sālu, nawui khararchan rāhānglu. Mai step kāthuikahaida. Kha aja Varivarana ili pastor sāngasak jida. Ningyānglāk jiko, iwui haokaphok apam, iwui haorakpam chi, ina phaningunglaga, chapngaina jiko, khanangna. Ya, chiyākha chotlaga, thāda Varivarana ili mamachutsāsi kaja, marāhosāsi kaja, kala ina Varivarali ning ringphāda mamasotmisāsi kaja, aja i kali zatsāra do, iwui ngasotnao kachungkha arui rāshailaga thikahaili zanghai leida. Aja i chili mazangsāmana. Varivarana ili khangmathotmiyo. Aya sharing sā atamli, amingla hāngserhaona thāda ishimāngda, Tao Songrin Phinaona. Iya, iwui career hi graphic designer sāra kaji maphaningsāmana. Ava khangatei course ngatei hāngngai tamsak sāna. I graphic designer sāra kaji i mamachuksālāmana, maphaningsāmana. Kha ili church na thangkha, cho ithum church hi program flyer nao hi nana design sāmilu da hānglaga, chiwui eina haophoklaga, ina pheisāla khikha makhuimana thāda flyer nao chi design sāmimānlaga, achiva i graphic designer akha sāda, iwui mirin career akha onthuihaoda ana hāngda. Awui career chi khipāna phāmihaisā do? Varivarana phāmihaisā kaja hāngsāsā jidei. Yo, mashālāk sāmana bai. Ayana kahāngli kashānda. Graphic designer sāra da maphaningsāmana kha, church na ali graphic designer akha sāmilu da, church wui design program akha design sāmilu da rāhāng thang hon. Ana chi sākaphok ringkaphā chi, chiwui chili yunphok mamān, yun mamān, shongfa chili yunlaga, aja graphic designer akha sāda khalei dei. Ithumwui church wui program, Sunday kajidawui program, mathāsek eina design sāmichingda khalei, ishi media team na sāda khalei dei hi. Aga Songrinna sāda khalei da. Apong katei kateida design sāmilaga aja ithumwui program akha shoklala, akha shoklala, mathākhavai sāmida khalei, document sāmida khalei. Raikhanna hāng, i church la makāla, thāda Varivara iniwui alungli thāda akha leihai thāda nur khanghar thāda cap kahāng leihaisai. Laga ili media team li zanglu da rākahai atam tharanli, ina ningchāngmeikap kaji i photography, photo kapsāhaoda, amuk khana mami sāsāhaoda, apam chili chālāk eina ili fit sāhaowa. O, church li iwui space leihaira kaji ana phaningkhuilaga, aja media team li ningyānglāk eina otram ngathalaga Varivarali ningyāngda otram ngathalei kaji chi. Khararchan hāngkhavai tarākha lei kho, ayao khararchan chi ningyāngna jidei. Media team katongana share sāi. Choir bingla kachungkha share sāi. Ithum khavābing katonga sharing sā. Ningyānglāk. Thāda Varivarana nawui career phākhami ngasā kasā. Thāda guitar khongsā chieina mina, guitar khong theilei dei, chieina laa sāmi akha ngasāsaklaga, aja Varivarana i laa sāshong mazatsālala Varivarana ili awui chānkaphā hāngshokli apong kateokha eina shichin thuihai. I thāda designing li kateokha ningsangwo kaji eina, thangkha, na church program li nana design sāmilu jo da rākahāng chieina, design sāphoklu kaji awui career ngasāthuihai. Iya kali fit in sānikhala church li vākha iya youth executive la, women executive la masātheimara, iya deacon la masātheimara, iya khili fit in sānikhala yang da machuklaga, oh, as kathānikhala yang, khili zangsānikhala fit in masākhavai apam maleimana leisā. Thangkha nali aise otram ngathasa da rāhongrumlaga, nala fit in sāpaikahai apongli khangarānna wo. Vareli otram khangatha kaji hiya, hiya tanja khamathā akhana, privilege na. Ningyānglāk eina otram ngathalu. Kakhaneli, serving God brings joy and fulfillment. Vareli otram khangatha kaji hiya khamathān rāshungngasaka, kala fulfillment, nawui ningli ningyāng khaung samphangngasaka. Varena nali mikhavai rāhokha, ningtonglāk eina milu. Varena nali machukmikhavai rāhokha, nawui ning katonga zanglaga machukmilu. Machukmilu. Varena nali yāng chishotkhavai rāhokha, nawui yāng katonga tongtingda chishotlu. Varena nali laa sākhavai rāhokha, khamathān laasak eina Vareli otram ngathalu, khanangzan eina otram mangathalu, ringphālāk eina otram ngathalu. Hiya khamathā tanjana. Kala china nali fulfillment, mirinli success kasā, ningyāng khaung, ningkhalum khuirāmira jiko. Ina ishi choir bashili hāngngai rālei, a tanja hi khuila hāngga. Choir member sāda nali kapangsanghaina. Ningsanglāk eina sālu. At season akhamang eina nali choir sāngasakki, ningsanglāk eina sālu. Next season na shokthuihaora. Chi atam tharan, ya, i mathāda otram mangathararthui da ningngai mavāpaishina. Chieina mida khalei tanja hi khuilu. Pipamthuida laa katam rāthui jiakha shoira. Yaothuithuida laa katam rāvāthui jiakha shoira. Acts chapter 17 wui 24 to 25 li kapā atam tharanli, "Human hands cannot serve his needs, for he has no needs. He himself gives life and breath to everything, and he satisfies every need." Mikumo ithumbingna Varivarāwui needs chili fill masārarmana jidai. Varivarāwui darkar sākahai mangvāmana jidai. Varivarāwui khavāt maleila, a darkar sākahai maleila. Yang? Varivarāva needs mangvām ko. Mikumona needs khalei ko, darkar khalei ko. Aja nganingshangli home evangelist sākhavai Varivarāna Darkar lei, darkar sānaoda needs leihaoda rākaho maning. Kha khiwuivang rākaho do, Varivarana nganingshang nali shichinngai jida. Aja nali choir sākhavai, choir mapaithuda apam chi chipemkhavai, darkarwui vang rākaho maningmana. Kha darkarwui vang kaho maningmana, kha Varivarana nali shichinngai. He wants to use you jida. Nali shichinngai jida. Ina hi pālaga, yo, Acts chapter 17 wui 24 to 25 li kapikahaiya. Tharlāk eina pākhuina. Varivarali darkar maleimana, ava darkar mangavāla, ava awuili leiserla, kashānga Varivarana. Kala ana mirin ithumli khaksuimila, He gives life. Kala and He satisfy every need. Ithumwui darkar katonga ana minda, khaminda. Awuili darkar maleila. Chieina nali ili rākaho hi, darkarwui vang rākahona da phaningsai wo ina. Chekonna ili darkar sāhaida, kala Varivarana ili darkar sāhaida rākahona da phaningsai wo. Iwui mission concept li, calling wui concept chi. Ili deacon rākaho hi darkar sāhaida, Varivarana darkar sāhaida rākahona da phaningsai wo. Ili chekonna darkar sāhaida, Varivarana chekonli pastor darkar sāhaida rākahona da phaningsai. No, darkar maningmana jida. Kha chānsung nali chekonli pastor sākhavai rākaho hiya, Varivarana nali shichinngai. Shichinngaida rākahona jida. Nali Varivarana shichinngai. Athang pastor na mamla chalao pastor na. Kazana khutlai sāda shichinlaga iramli unglu kaji chi. Nganingshangli hāngsanghai chi. Ha? Varivarana chekonli nganingshangli kharāngai jida. Tough times, hard times, kachot, kayākha, kakhanang, ngaphang ngasaklaga mina masāngai, ot sāngasaklaga, Varivarana nganingshangli kharāngai jida. Laga zanlāk kahai khutlai akha semmingai jida. He wants to use you. Ringphānai. Varivarana ili shichingaida kaho sāsā ji. Darkar sāwui vang maningsā ji. Varivarana deacon bingli darkar sāhaida seat akha hānghaoda chi chipemkhavai darkar sāhaoda kaho maningsā ji. Kha Varivarana nali kazana khutlai sāda shichinngai ji. Achonangli ina hānga, ishi family worship li. Ishi deacon bingwui alunglila kaikha, ngachilāk eina, yo, i deacon sāshaplula, i masārarki jina, i tuila mamatuithei, maila mashāda zangsā ji. Ara kachāng akha khani kathum mati phangā, deacon rāsālaga, thāntheilāk haira, matuitheilāk haira, kajen rāda ji. Varivarana shichinkhamiwui vang wo. Nana, Varivarana nali darkar sāpam maningmana, seat chi chipemkhavai vang maningmana. Kha Varivarana use sāngai jina. Ili, nali use sāngai. Choir bing, nali Varivarana use sāngai jina aja atamli. Ngazanlāk kahaiya khutlai akha ngasāngasakngai jina. Varivarali otram khangatha kaji hiya phāmeikap kaji tanja akhana chimang maningla, we are invited to be co-laborers with Christ today. 1 Corinthians chapter 3 wui 9 li pāsi kaja. For we are both God's workers and you are God's field. Kaja ithum Varewui vang otsakrumabingna. Jishu Khristawui otsakrumabing. Jishu Khristawui otram ngathamibing maningmana. Nalo. Khristawui otram ngathamibing maningmana wo. Kha Khristali otram ngatharumda khaleiyabingna wo. Mangatei do hi. Nali church li ot sākhavai rākaho atam tharan, Varivarawui otram ngathami sāda otram rā, awui otram ngathamikhavai rākaho maningsāmana wo. Kha ali otram ngatharumkhavai rākahona wo. Co-laborers with Christ. Maringphānamla je. Choir sā chieina Khristali otram ngatharumngai. Co-laborers akha ngasāthuingai. Ningyāngna ko, Varewui vang otsakrumabing, jiko. Varewui otsakruma, Varewui otsak, Varewui otram ngathami, maningko. Ali sakharum ko. Khristawui laborers akhana wo ithumbing ya. Ningyāng ungna ko, yang, maringphānamla je. Serve the Lord with gladness, mathānthup ali otram ngathālu. Israelnaobingwui atamli surrounding nations bing hi, aja awui khongnaibing hi, yurchat khangateibing hi, athumwui deities, Varivara, athumwui Varivara tarākha leisai jidai. Laga athumwui Varivara hi sāshilāka jidai. Athumwui Varivarābing hiva vulgar sālāka jidai. Athumwui Varivarābing hiya ngashit kahai chi marāmithuakha sāthatsai jidai. Athumwui Varivarābing hina khonshat chili shitsangda, athumna chithāda shitsangsai jimo athumwui deities bing chili. Chikatran machikatthuakha nao chizai thihao. Sāmiran chi masāthuakha shimkhurwui kharara thihao. Da athumwui deities bing hi sāshilāk sāhaoda chiwui khangachee khangacham eina Varivarāwuili offering hi khuivāsai jimo. Chiwui khangachee khangacham eina inao thihapaishina, Varivarāli mamiakha, Varivarāli machikatakha, inaoli sāzapaishina, iwui shimkhur shang sāshimānhaipaishina kajiwui khangachee khangacham leilaga Varivarāli offering misai jimo, Varivarāli kachiwui khangachee eina otram ngathasai jimo. Chiwui vang eina Israelnaobingli Varivarāna khi hāng do, "Serve the Lord with fear," machila, "Serve the Lord with gladness," da kahāng namo. Khangachee eina iwuili marālu, khangachee eina ili otram mangathalu, kha with gladness, khamathān eina ili otram ngathalu. Laa sakngashida rālu, ili otram rāngathalu. Israelnaobingli kahāng no, laa hi. Laga arui ngathor Chekkonli rākashung no. Israelnaobingli hāngmathin kahai tui chi Chekkonli rākashung no. Ithum Chekkonnaobingli rākahāng no, latluida. Rituals, sāshara, vāshara, hithāki kajina mahithāpaimana kajiwui khangachee eina Varivarāli, athumwui Varivarāli chikatsai. Kha Israelnaobingli nathum mathālu, kha khamathān eina rālu, ringkaphā laa sakngashida iwuili khuirālu, ringkaphā khamathān eina iwuili rālu, masot khami eina khuirālu, kaja nawui Varivarā iva full of compassion, lukhamashan of Varivarā ko. Yahweh iva sākashina Varivarā maning ko, iya leikashina pemkahai Varivarā ko, chikhamina pemkahai Varivarā ko, pheokhamina pemkahai Varivarā ko. Chieina, nana iwuili kharā atam tharan, mathānda rālu, laa sakngashida khuirālu. Leikashiyabing, khamathān kaji hiya, ithum Varivarāli leishida, ningtongda, tongchaoda, chikatlaga kharā atam tharan samkaphangna jiko. Achonna ina hānghaira, hiwui maramli. Colossians chapter 3 wui 23 li, mibingli otram khangatha maningla, Proholi otram khangathana da phaninglaga, kasāsā chi ningtonglāk eina sālu. Chili zangser kahaina sai. Chili zangser kahaina. Mili otram khangathana da masāla, Varivarāli otram khangathana da phaninglaga kasāsā katonga chi ningtonglāk eina sālu. Church li otram khangatha kaji hiya experience count masāmara ko. Zingkum kayākha choir sā, zingkum kayākha pastor sā, zingkum kayākha deacon sā, zingkum kayākha women wui kathāna sā, youth wui kathāna sā, count masāmara ko. Kha nawui wuklungna kayākha mathānda otram ngathakhala, kala laa sakngashida iwuili kayākha mathānda rākhala kaji chimang Varivarāna count sāra, mamalaisa. Khanaowali, serving God produce eternal reward. Nana Varivarāli otram khangatha tharan, kazingramli lan kazip haowa. Matangluiki kaja, katang mavailuiki kaja apam chili na lan kakazipna. Khare sāda khi do, Varivarāli otram khangatha tanjana. Nana Varivarāli otram khangathakha, deepest satisfaction samphangra. Varivarāli otram makhangatha mibingna ringkaphā kachungkha samphangra kha success sāsā otpam samkaphang chili, chiwui ringphāngamei atung chi makāluimana, chili tanghao. Kha nana Varivarāli otram khangatha atam tharan, chili chuikhameiya ringphākhamei satisfaction akha ningyāng khaung samphanga. Ya? Kakhaneli, hiva khina ji do, Varivarāli otram khangatha kaji hiva, it brings joy and fulfillment. Kakathumali khina ji do, hiya kazingramli lan kakazipna jiko. Okathuila lan khikha makazip sāmalapai, khikha masākhui sāmalapai. Kha kazingramli lan kaziphaiakha china shapa. Ringphāmeikap kaji chiya hithāla sai. Ina Varivarāli otram ngathalaga, katang makhavaiya sāman mira ji, kajipa china ringphāmeikap tala. 1 Corinthians chapter 15 wui 58 li pākha, ithumna Khristali otram khangatha hi aremma maningmana kaji hi mamalailu jidai. Chiwui vang eina ina, chiwui vang eina leikashi ivānaobing, nganingtitlu, nana Proholi otram khangatha hi aremma mangasāmara kaji theida, otram khangathali marekta sāchinglu. Mareklāk eina, jiakha ngachangkalāk eina, sāngailāk eina sālu. Church wui usher sākhami, aremana da phaningla. Offering naomang shaikhami, Saturday nangon church hi ithumna ringphāda ngathor, ringphāda rāpamkhuipai khavai tharda rāsāmathākhami. Teonaida khuila. Teonalākmana. Khiwuivang do? How glad you have served the Lord kajipa chi count kasāna jihaola Varivarana. Ina masāngai, ana masāngai, ana masāngai. Ai cho, church wui caretaker, Abner sālei. Chi sālu, chi sālu, ai chi sālu. Kayāngli funa pai ngashithaira, Abner, rutlu. Yang, caretaker na jihaoda. Ai, chi masāngai, chipa chi pheotao, tara rāzangai, chi sālu, chi sālu. Masāngai katong sāhaida i ukhanangnai jila. Varivarana ili kachili kachi pamda sai. You do it gladly kajipa chi Varivarana count sāthuihaowa jida. Varivarana chi count sāthuihaowa jiakha, chi mamataimeimala jida. China mataimeikhar thuihaowa da kahāng sāna wo. Mark chapter 9 wui 41 li, kachikathāna iwui amingwui vang tara kapkhamanglala mimang kahai chi arema mangasālākmara. Varivarana mamalailākmara jiko, nana kachikathā mili kapkhami mangaisākha, rikachang mi akhali nana kapkhami mangai chi Varivarana count sāi jiko. Ningyāng mungnamla he. Ningyānglāk. Kachikathā kasaka mi akhali nana lupā 10 nei da ngarānshokhai kasā hi Varivarana mamalailākmara jida. Ishi deacon bing ngazek ching. A khanang kazā, ishiwuili kakhanang kazānao ra, a kazāhaira, miaos, jiakha. Khipāna question sām, miaos, miaos. Ai cho miaos. Pheisāwui akhongli, accountant wui pāngli, pheisā treasurer pāngli, kayākha leilila mamachukla. Ai miaos cho, miaos cho. Khanang kazāda khalei mili miakha, rāzangai chi thei jidala. Chotda khalei mili ina ngachonmiakha ilila double blessing Varivarana ili mi chi theihaola, chieina mingaihaola. Chi church mission nala sai. Church khaleiwui kakhalat chi china wo. Church sākakhamiwui kakhalat china wo. DBC Checkon, Lunghartungli, ngaleitungli kālaga pamsāla, Ukhrul mang eina pamsālala, ithum mission ot mangāli sāran sādalei jiakha china wo. Varivarali ningyānglāk eina, manurim eina, mathānlāk eina otram ngathadalei jiakha, china wo Varivarana chipa chi count kasāda, shingra. China khamataiyana. Varivarali otram khangatha kaji hiya, tanja privilege khamathā akha ko. Nali rākaho tharan, khangachon rākapo tharan, tanja khamathāna da khuilu. Asānavai, penavai, portion kajipa china marelu. Mi kateiva complain sāleida, ili marāpolākmana wo, ili marāholākmana wo, otram ngathasā dala marāhānglākmana wo, iliva da complain sādalei mi kateiva. Kha nali Varivarana machuthaoda nali rāhoshon, nali rāposhon, kasak khalei atam tharan nali rāposhon akha, hi khamathā tanjana wo da khuilaga, mi kashap chi milu. Mamirarkha kathāora, kha mi kashap chi milu. Ningtonglāk eina, serve the Lord with gladness. Yāng rāpola, atam rāpola, ningchuk machukmi khavai rāpola, decision makhui katheili decision khuimi khavai rāpola, pheisā makathuk chili pheisā chipemmi khavai rāpola, ningtonglāk eina ngahānkālu, chi Varivarana sāngasakngaina. Ina Bible text hi pālaga kupsanghaoga. John chapter 12, verse 26. Kachikathāna ili otram ngathamiakha, a ili shurphalungra, kala i khalei chili iwui raola sāda leira. Ili otram ngathakhamei mi chili iwui Avāna mayā ngasakra. A ningyāng khaung. Ningyāng mungnamla hi. Kachikathāna ili otram ngathamiakha, a ili shurphalungra, kala i khalei chili iwui rao sāda leira. Ili otram ngathakhamei mi chili iwui Avāna mayā ngasakra. Jishu Khristana kahāngda, chili zangser kahaina. Chi expose sāsi kaja, aja makupmara. Pung mati phangā matui kapai topics akha khangasāda. Chili zangser haina. Ali otram khangathabingli awui Avāna mayā ngasakra jida. Nana Jishuli otram ngathakharumwui vang, Avāna nali mayā ngasakra jida. Kala nana ali otram ngathahaoda awui ngalemli na pamshonra jida. Awui eina matāthuingasakmara jida. Ningyāng maungna do. Arui ngathor TBC Checkonli first time rākasālala, kakhane, kakathuma, khamati rākasālala, rākaching kaja hiwui member ngasāsālala, Vareli otram khangathawui tanja kharā atam tharan yonkhui theilu. Serve the Lord with gladness. Come before Him with thanksgiving. Laa sakngashida awui shimli rālu. Mathānda ali otram ngathalu. Chili zangser haiko. Varena somiserranu kala Vareli otram khangatha hi duty maningmana, Vareli otram khangatha hi pressure maningmana, Vareli otram khangatha hi kachikathā expectation kannakhavai kasamphang ningkada otram ngathaki kaji maninglākmana. Kha Vareli otram khangatha atam tharan, ningyāng unglāk eina otram ngathasākha hi tanja khamathāna, kala hiya deepest satisfaction khuirākhavaina, kala hiya kazingramli lan kakazipna kaji mamalaila mirin hi ringsersa kaji hāngngai. Varena somiserranu.